Ay di nulay ka bang puro namin yun? Ay bano, hindi nung pasinabong no? Ay di ba naging kumerik pasinabong? Ano sana na kong tayo dyan? Pasok ko bang puro buti? Ako pa nga naman sinabong sa tabi. Kung sunod ko sa pesikulo na ulit mo na robat. Sa tabi na. Jadi mo natin ma, so yung makata namin, wala mo bang puro namin si Tumorang, tamarong mata mo, kung anak tiningan. Oh. Jadi mo natin ma, kaya yung motok ko, nadyatin. Ate, iso nito, sana silang pagarong doon, silang papuli, tumapa na matungkata siya nagkaula-hulab, nang sude mahami na po kanuli. Nang sude na paribang mo. Ate, jadi mo tingin mo, kalau soal ini semonari, tonti kulo, kami may waktu jodoh pala situ bulung-bulung. Dahulu itu budi, yung nagkabere na yung pala itandahari sudah katulangna. Pasok tu itu, kalau kita ada batak dan ada lapatan na holong roh hatu jol kadang holong roh hatu keluarga. Nah itu ada, jadi masuk tu situ. Bila perlu kalakar rotu notado. Upasa apa pasok-pasok. Parjol itu jauh dia bangun di dunia. Jadi pas rohku di bawahku semua semulina di hawate. Di siroh kami na sumutan kurang do persaudaraan hulana tu diriku tu halakor do adakku. Sudah may tubumi ito. Palat sita yang menyalak nyawa. Itu pak, kate. Amarasima, jadi boleh ate maabere ate Bandung aka anggi ibotomi ate sebetulnya ang iningan yang dahulu hati dua sadari sabor kami roses sarulawa. Jadi masuk di sini itu akabere nabi toda masuk tuh di sini asal dahulu kita bersih tujuan nebun kejam lebih perjalanan tak kalau itu ngasih hati ate oh jadi boleh ate beri Tuhan jadi muti di hamuna dua kalau siang hari tulangmu hatani habis di tulangmu mahatak kurati. Jadi kalau membentuk sadar rumah tangga morado, ubikino parohar lakin di gereja siya tahu kamu mardongan. Itu belum jadi tolak ukur untuk menjadikan rumah tangga bahagia. Alai ingat kamu mah, mau menciptakan sadar rumah tangga morado, mempertahankan adalah susah. Apa tanda di sini asa sadar abu hulu puteruan seperti kesimulur ini kediati. Soal hatan ini tua masih dohon nabi Tuhan boleh dua. Asal tubuh anak tubuh sikor di dalam di purba tua. Tubuh anak tubuh purba mu tujuh jalan Tuhan mu namai satu dasar. Isor rohani akan tulangmu. Kapuan ulus si kacang rapu. Asa kacang mabarita gari berita horos pejir nabi tujuh jalan. Siang hamu bere nabi nasihat turion. Siang lagi urus terus pasatun nabi on. Takalan diarkana bere ya guru gati. Jadi titi pada kinopa hotang bail lang gula. Otik sosania tu solok pero paniuros na bepasahan kami. Tuhan tadi batama naman bogi ang pasok-pasuna. Nung bepasahan kami nalulus sa sikadya rapoli. Tuhan mo na juga lumubi. Asa-sasa isulog kita sa tubok tiyan di tigaras. Saan pa ita sa loob na? Kung kanya katulang mo. Leling na ngulu. Gabi jala horasura. Jadi somalima ala nang sisadahat ay terkisuni sa robuan di hula-hula. Dia muna padenani. Jadi torok dohani di sonia kaula-ula. Jadi nalapasan ulos sabi do kakata paso-paso na kinilang baik dalang mamusin na partusin na isa-isa lain. Lungan na bubura ari. That's
Silueto, ahora en mi vida. Silueto, silueto, asa mi modo patrulla. Silueto, Silvainan sage, kasari silvainan sage, kasopo di korone, pagotika na rugale, kasopo di korone, pagotika na rugale.
berlayar jauh di dalam puncak wisata Siomata. Ada pelambang, tempat kita balik ulang asa terus terbayar. Tarik turik berkosong jauh di mata Siomata. Ada kasihan dari bulan sampai Siomata. Ada pelambang, kalau kita balik ulang asa terus terbayar. Tarik turik berkosong jauh di mata Siomata. Ada kasihan dari bulan sampai lagi.
biro-biro, si biro-biro, appena biro, trabajo, trabajo.
malinis kilay Umosik-osik ang marasolan Kung ako ng bibigyo At karawa Masino-sino Pangarahon Ipagbuhat Ay